IFM News Live Report. Idol Dennis, anak makunada, kaputang umatuman at nga weekend. Go ahead. Mabati Sapol, dagiti bus company, iti Silawag, na opera, Maniput Silawag, Manila, lawag back to back and forth, hasta maten iti pagturong ti probinsya iti Cagayan. Mas dito iti Paringas Bus Company, masipod itay napanalawas, kat nagkisayta, iti biyahe nga agturong iti Baguio, hasta maten iti Metro Manila. Dati, walo, iti daytime, iti agturong Manila ken iti Baguio ngimitan, taltalulangin, Idol Lawrence, from 10 o'clock, 12 o'clock, and 2 o'clock in the afternoon. Ngam ito night time, date iti Rabi nga night trip, at awan iti nagbaliw. Daytime lang iti nagbaliwan na nagkisayda iti 5 nga bus nga agturong Metro Manila, kasamitin agsubli iti probinsya ti Ilocos Norte. Sigon, iti dispatcher iti nakamat a kumpanya, do dati ket puno-puno, iti aglugan iti tangket halos mapudwalahengen, halos sa haplahengen, iti pasaros nga agluglugan, siwit paing imina iti presyo, iti petrolyo. Ngam no pwede ka statulutula tamit, itinda pa nagbiyahe no pa pasiti pasaros, magturong iti Metro Manila, kasamitin nga gawid, iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti agdama, awan ti nagbaliwan, iti rate, iti bases, kapot agdepende, iti mandal manipot ti LTFRB, susurutan iti bus company, iti probinsya ti Ilocos Norte. Nime-expecta rin iti bus company nga iti rete umay nga Holy Week season, ket umadubasit iti biyahe nga agturong iti probinsya, kapot pragbakasyon, lagi tagtrabaho, iti Metro Manila. So iti agdama, Idol Lawrence, ket sagkaysa, iti hindi nakita nga napan nagparaserba ken nagbiyahe, iti kalman, iti nakakamad nga bus company, maagturong iti Metro Manila, ken agaw-awdan, iti probinsya ti Ilocos Norte. Sa pasap, iti panakarit na Idol Lawrence, iti kinahina presidente ti petrolyo, gabuta invest iti agluwang ka, makiraj ang galangan. Karita daan ti 4 wheels sa kasagit ni Subay, napakagastusan iti gasolina kasi diskarte ang agfield Idol Lawrence. Idol Dennis Salipio, Tata, IFM.